Tumbén ngigel di Keliki nyebrang di sétra. Sekondén sisiané ngeréh, kontong emas ngeréh mah. Banyak ya tengah di Jawa. Nih, yang ngigel di Keliki, nggak ada. Wah, serat sétra. Iya. Apaan gitu? Dia ngatain saya. Aget. Ternyata Betara kan bisa mapek-pekan ngundang iraga jelema sing bisa paek ngajak nyama pedih. Ini mau mencerminkan tuh sétra ini mepakan tuh. Ida Betara dini biasa refreshing bila, Pak. Kurang sétra ini gitu. Niki napi niki, Pak? Ini mau tegah niki gunung, apa gunung gugukan tuh. Ini tegah nih, wah, gunungan tuh. Iraga di Bali dipersiapkan rumah yang jelas. Mungkin beli rumah ukurannya 2 kali 3. Nah, kalau itu penyanyi itu sombong-sombong sing ada yang sombongan. Apa iraga sombong sugih, sombong ulian tua, sombong ulian mampu tetap. Terakhir kita menjadi manusia akan kembali kepada pangkuan yang kuasa. Liu iraga ngelah baju, tetep di ajeng Ida Betara iraga adalah manusa pada damuh Ida Betara sing mengenal sugih, sing mengenal lacur, sing mengenal dueg, sing mengenal belog, sama kama patuh. Kalau semua niki ring Keliki, semeton titiang sareng sami sebagai bentuk warisan leluhur, padahal selat semua gini itu calon anak biasa. Ini sing tadi, oh, kenapa tuh? Itu guminé Payangan. Itu kan rekam berpikir. Pak Kore pernah leluhur pisan. Pak Kore ngerekam pernah. Suruh semua di belakang semua. Adi belus tadi saya mulut gini sih. Cara main ski air di situ. Jalan setapak. Tenang, dari bangké sing idang pules. Yén suba ané kéto, jeg bujuh bungut sini. Yang memang juga makanya si Gugu mengalihkan oke. Dijelekan aja. Jadi liu di bawah ya. Apa dijelekan aja, jelelekan jangan satu rumah. Apa mikir hari raya melakukan jegég perawatan tinggi ke salon. Maka nanding pasodan kan harus ngomong. Ya, budaya, budi dan daya. Budi dan daya. Hau. Nyén ngelah daya to. Manusa wé. Nah, nyén ngelah budi ya. Di manusa wé. Berarti budi ngelah daya wé. Manusa ngelah budi ngelah daya. Wong lah kena kan sono. Ten, ten, ci minum Baygon bersama. Eh? Yuk, minum yuk. Tapi kan lagi mau ini kan masih ngerti. Ini cara nonton Yamaha ini rusak berat sudah dibenin gini. Eh. Ya, apa motor Yamaha? Berat, cara motor jangan, Bang. Apa? Motor di bawah, Pak. Apa? Ini, ini, ini. Ini, ini. Oh, ini. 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 Oh, ini. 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 Apa ini? Ini. Benar, benar. Ada lah motornya. Cik. Kencang, bukan budi ya, kencang. Tapi budi ini sama bau jadi ya. Sama, kan? Mana ngomong budaya, mana budi dan daya. Budi. Eh, belum. Nah. Blok, eh, blok, blok. Apa? Yang ngomong budaya, budi dan daya, seorang cik. Belum. Cik, belum. Blok, blok. Belum, belum, belum. Apa ada yang cik padahal sih belum, belum, cik. Cik, belum, cik, belum. Belum, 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 belum. Kena beci apa, weh? Cang dua dong, cang dua kayaknya, cang dua kan, cang ije. Kok tahu aja? Orang bisa sih menemu agak budi gak ada. Sejak wati yang menemu. Nemu blok ya lengah, ada sih budi itu. Yang lengah. Mari kita membuat paguyuban. Lengah. Blok. Lengah blok apa ngupu? Ya, jadi jawab. Weh. Ini mulai gini. Wijo ini. Macamnya gak ini. Wati. Wati aja. Wati aja. Wati aja. Cingcing masuk sini. Saya mah ada aja tadi ini. Oh, benar, Pak. Kucing dia mulai. Kucing belum, kucing belum. Lengah, ci, ini belum. Ci dua. Berarti dua ki ada di sini. Macam milu di mobil dia. Eh, cang milu, cang nyén ajak mulih. Dua iya ajak mulih. Mobil sing, sing dua mobil sing. Cang numpang lo. Iya. Lu numpang. Nu. Aja dua kan? Nah. Iya. Cang blok, blok. Manusia orang busan ngoto aja di bebol. Nah, cang blok. Nah. Hah? Si blok, cang blok. Blok. Kita buat persatuan. Blok, blok. Oh, mesti. Sini, Bang. Jadi, wah, kan? Pinggir. Go! Si berjajang, ya. Enggak, enggak, yo. Mobilnya hilang lah. Dék, Dék, kalau Dék. Iya. Iya, ngoperin ya. Eh, salah, ya. Woi, ngasal rupanya. Kita buat persatuan. Lega, lega. Oh, boleh. Aja. Mulai. Jangan aja, yo. Yo, hei, mulai, mulai. Jangan aja, yo. Luung sai gamelnya. Gamel ini. Jelas. Ini gamelnya sendiri. Bukan, bukan, bukan. Ya. Luung sai, luung sai. Ada apa ini, Kak Rana? Kenapa busukan begitu? Kamu gimana ini? Siap badanmu? Sosok, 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 sosok. Belum motor apa buat peludutan? Jangan sampai salah lagi. Boleh kok bersama-sama. Jangan salah lagi, jangan salah. Nah, itu dia. Nah, sekarang begitu. Adi butuh buat sama lu, lama. Depok, beli, no.